tal mis amigos de YouTube? Bueno, aquí tenemos un 2002 BMW modelo 330. Bueno, aquí lo que vamos a investigar son problemas múltiples, códigos en la memoria. Bueno, para empezar, tenemos el vehículo calentando, tratando de que el motor caliente a su cantidad de temperatura base. Mientras tanto les voy a hablar un poquito acerca del vehículo. Al parecer tenemos un misfire que lo podemos escuchar. El vehículo está temblando y lo podemos escuchar en el escape, que el motor no empareja. La petición del dueño, del cliente, este vehículo, si lo estacionamos por aproximadamente de 1 a 2 días, al momento de encender en frío el vehículo tiembla y prácticamente corre muy mal, no controla su aceleración. Al parecer, digamos, se comporta como si hubiera problemas en las bujías, o hubiera baja inyección de gasolina. Hasta este momento no hemos confirmado nada, no sabemos. Lo único que sabemos es que tenemos 9 códigos presentes en la memoria, y como pueden escuchar, el vehículo se está comportando erráticamente. Lo podemos escuchar de igual manera. Muy bien. Bueno, aquí les voy a mostrar. Tenemos el vehículo a su temperatura normal y el motor se está comportando bastante extraño, con un alto misfire. Tenemos el botón de la luz de servicio encendida, y lo que podemos mirar aquí son múltiples códigos. De entre ellos, prácticamente hay un problema en los 6 cilindros. Corte de energía, puede ser corte de energía, puede ser baja inyección de gasolina. Ese es el random. Dice que tenemos el cilindro número 5 también con problemas cortando gasolina, y tiene un misfire también detectado en el momento de encendido, el número 4. Tiene link condition, mezcla pobre en el banco 1 y el banco 2. ¿Okay? Estos dos códigos de aquí pueden ser causados por problemas en el medidor de aire que está en el filtro. Puede ser causado por un liqueo de sistema vacío en el intake, alguna forma que está perdiendo aire. ¿Okay? Bueno, lo que vamos a hacer aquí, vamos a chequear esta sección de datos en vivo y vamos a ver los resultados. Incluso es difícil tal vez poderlo mirar en la cámara, pero lo que yo miro, incluso la luz que tenemos aquí que alumbra, con la vibración que el vehículo tiene, parpadea, dado que el vehículo no estabiliza su aceleración. Ok, aquí lo que tenemos, como pueden observar, en el sistema dice Fuel System, en los dos bancos dice Open Loop Fault. En ambos bancos ha fallado el Open Loop. Ok, aquí lo otro que podemos mirar es que ninguno de los bancos está midiendo nada. Prácticamente ahorita la computadora está trabajando por sí sola. Ningún sensor está dándole señal a ningún banco para poder trabajar. Solamente lo está haciendo la computadora a lo que ella quiere. ¿Ok? Aquí nos está indicando algo muy 0.15, o sea que no está dando ningún voltaje en el sensor número 1 del banco 1. Si miramos el banco 1, sensor 2, este es
Este es prácticamente es el sensor que está detrás del catalizador, que están en el mismo banco. Si damos un poquito más arriba, ok, podemos ver banco 2 sensor 1 está dando 15 también, y el banco 2 está dando 15. Bueno, ahora vamos a tratar de observar, vamos a ver qué está sucediendo. Vamos a acelerar un poquito el vehículo y vamos a ver si esto cambia. Ok, vamos a ir a una gráfica para observarlo con más calma. Ok, estos son nuestros valores. Tenemos sensor 1, banco 1. Y tenemos sensor 2, banco 1. Ok, estos son nuestros primeros sensores, nuestros segundos sensores. Ellos están trabajando por debajo de los límites. Ellos deben de oscilar de entre 0.100 milivoltios hasta 0.900 milivoltios. Prácticamente, si ustedes observan aquí, tenemos un número muy bajo. Aún no sabemos las razones, pero vamos a investigarlas. Ok, nuestros números siguen por debajo de los niveles. Ahora lo que vamos a observar son los parámetros del vehículo. Y como ya sabemos, no están trabajando. Prácticamente aquí podemos mirar que en ambos bancos, banco 1 y banco 2, la computadora está pidiendo el 27% más de los límites establecidos en ambos bancos. Y en el parámetro largo está 0, no está trabajando en nada, no hay ninguna respuesta. Muy bien. Entonces este es nuestro resultado que tenemos hasta el momento. Vamos a hacer una cosa, vamos a borrar todos esos códigos y vamos a ver qué sucede. Y vamos a ir a dato en vivo, ya que tenemos borrado todo. Muy bien, aquí tenemos, vamos a ir a mirar esto, que tenemos los sensores. Muy bien. Ok, incluso cuando borramos toda la información, cuando borramos todos esos códigos molestos que teníamos, como la luz del motor, podemos observar sus números por debajo. Por lo pronto nos vamos a enfocar en el sensor 1, en banco 1 y 2, pero los sensores 1, los sensores principales. Y sus números son muy por debajo. Muy bien, ahora le vamos a hacer unas pequeñas pruebas al motor encendido y vamos a ver si él reacciona a lo que le vamos a hacer en este momento. Ok, muy bien, yo no sé si en la pantalla puedan ustedes escuchar audiblemente el motor.
Ok, tenemos aquí abajo el sensor banco 2 sensor 1 y banco 1 sensor 1. Ok, estos son los sensores principales que tenemos. Vamos a observarlos con determinación y podemos observar que están entre los rangos considerables, que son como lo pueden ver aquí 0.100 milivoltios hasta 800. Estamos por debajo de 1 voltio, esos son los números correctos, y aquí lo tenemos igual. Pero lo impresionante de aquí es que sucedió al yo desconectar esto, ¿ok? El medidor de aire, como les mencioné antes. Ok, ahora observen, lo voy a conectar y vamos a ver qué pasa. Ok, lo conectamos ahora. Ok, observen los dos bancos de abajo, que son los sensores 1, banco 1 y banco 2. Observen el cambio total. Cambio total en los de abajo y en los de arriba. Ok. El vehículo empezó a tener bueno, muy bien, aquí vamos a hacerle una prueba. Tenemos un problemita con que la computadora está, digamos, adhiriendo a un 25% más de gasolina. La computadora está pidiendo que los inyectores abran, tengan una pulsación más alta. Y bueno, aquí lo que vamos a hacer, con nuestra maquinita de humo, vamos a pluguear esta manguera que tenemos aquí. Esta manguera que tenemos aquí, vamos a tratar de tapar con algo aquí, un trapo, y vamos a adherir aire con humo aquí. Y vamos a ver si tenemos algún liqueo en lo que es el intake, en el vacío del intake. Muy bien, bueno, aquí ya conectamos nuestra máquina de humo, y como aquí pueden apreciar, en este momento ya empezó a poner humo en esta zona. Tratamos de tapar lo más que se pueda. Y ahora será cuestión de esperar si miramos algún tipo de liqueo de aire, lo que es en el intake. Muy bien. Bueno, se me ocurrió usar este guante y parece que finalmente logramos detener el flujo de aire. Y bueno, no sé si sea posible mirar, pero nosotros hemos sellado este tapón y estamos adhiriendo aire con una baja presión de aire con humo. Y bueno, aquí podemos mirar cómo está saliendo el humo de la parte interna. No sabemos exactamente cuál es la zona, pero si pueden apreciar, ahí se ve el humo. Y aquí se sigue mirando el humo y sale exactamente de esta zona. Así que habrá que remover algunas partes para poder accesar y poder mirar de dónde viene el humo. Bueno, muy bien. Parece que hemos ubicado el liqueo de sistema de vacío. Y vamos a ver si es posible que pueda captar con la cámara. Pero si ustedes observan, allí,
Ok, ahí está. Ahí tenemos el liqueo. Ahí estamos alumbrándolo. No ubico exactamente qué tipo de manguera. Pero ahí se ve, está rota. Y bueno, lo que vamos a hacer es remover esta parte que tenemos aquí. Vamos a reemplazar esa manguera y le vamos a volver a hacer la misma prueba. Y vamos a chequear con la computadora a ver qué resultado tiene. Bueno, muy bien. Vamos a remover esto y espero que no encontremos más defectos. Muy bien, señores. Bueno, aquí regresamos con el problemita que encontramos. Y como aquí pueden ver, esta manguera era la del problema. Al parecer esto va conectado al intake, a toda esta pieza, pero por la parte de abajo. Un poquito complicado de lograr identificar por medio de la cámara, pero aquí tenemos donde ella iba conectada, ¿verdad? Ahorita les voy a mostrar. Ok, ahí se mira. Ahí es esta conexión, al parecer es la misma, es una Y que conecta a la varilla para medir el aceite, si no me equivoco, y a la vez está conectada al intake para absorber los vapores que crea el motor. Pero bueno, al tener este liqueo, prácticamente este liqueo se creaba, vamos a decir, este liqueo se creaba después del medidor de flujo de aire. Así que la computadora, los sensores detectan un alto flujo de aire. Lo que ellos hacen es pedirle a la computadora que le otorgue más gasolina. La computadora no puede controlar ella misma toda la información. Y bueno, ahorita vamos a ponerle otra manguera. Vamos a conectar una manguera nueva y le vamos a aplicar de nuevo el humo y vamos a ver qué sucede. Muy bien, señores, bueno, aquí tenemos la manguerita que fabricamos para este momento aquí. Bueno, ahora la vamos a instalar a ver qué sucede. Muy bien. Bueno, señores, aquí tenemos de nuevo conectado. Ya conectamos la manguera nueva que preparamos para el problemita, ¿verdad? Ahí un poquito difícil de verla. Y aquí también la podemos apreciar. Hay algo más que me gustaría sugerir. Por ahí tenemos la varilla de lo que viene siendo el volante. Y si observan un poquito más de cerca, parecer está topando con una manguera y parecer es de aire. Ahí está. Ahí la tenemos. Lo que vamos a hacer ahí, vamos a desconectarle, la vamos a pasar algo retirado de esa zona, porque si la observamos con determinación ya está bastante cortada. Bueno, en este momento ya estamos calentando de nuevo la máquina para humo y vamos a ver que vamos a conectarla. Muy bien, bueno, aquí tenemos el primer resultado. Como pueden mirar ahorita la presión del aire, ya que estamos ejerciendo presión de aire a la máquina. Y lo que podemos mirar, bueno, ahora ya no podemos mirar ningún tipo de liqueo. Eso nos dice que el sistema ya ha sellado. Y si pueden escuchar el ruido del aceite. Si yo quito esto, debería de tener humo. Ok, no tenemos humo, pero aquí tenemos
Está saliendo humo de aquí. Ok. Vamos a esperar un momento a ver qué sucede. Pero la gran diferencia es que hace ratos el guante no se inflaba, ya que el aire podía escapar. Si quitamos la tapa, aquí tenemos presión. Pueden observar. Eso no existía hace un momento. Y si pueden mirar, el guante se va desinflando. Entonces prácticamente ese era nuestro problema. Lo volvemos a instalar. Y otra vez el guante se infla. Bueno, ahora vamos a poner todo como estaba. Y vamos a encender nuestro vehículo. Vamos a revisar los parámetros. Vamos a ver si todo esto se arregló. Muy bien, bueno, aquí tratamos de revisar qué era esta manguera. Y bueno, me topo con la sorpresa de que viene una manguera de gasolina. No estoy enterado si es la manguera de retorno o de ingreso, pero sí tenemos un problemita aquí. Un poco dañada la manguera. Bueno, la vamos a reconectar y vamos a revisar si hay algún daño. Muy bien, bueno, aquí tenemos el vehículo encendido, lo estamos calentando. Y aquí podemos mirar los parámetros a corto y largo plazo. A corto plazo están en 19.5. Aquí estamos mirando que el motor, que la computadora sigue pidiendo gasolina. Pero vamos a darle un momento que el vehículo caliente, ya que lo tenemos a 150 de temperatura. Aquí podemos mirar los sensores de oxígeno. Están operando. Vamos a entrar a mirarlo un poquito más detallado. En los que nos tenemos que enfocar es en este sensor de arriba y el banco 2 sensor 1, en estos dos sensores. En estos dos de arriba. Están dentro de los rangos que se ocupan ambos. Y estos que miran aquí debajo son los que monitorean los catalizadores. Ambos monitorean los catalizadores, y ese número que tienen mostrando en este momento es un número bueno, medio voltio. Lo que vamos a hacer, vamos a borrar si existen algún tipo de códigos. Y aquí tenemos incompletos todos, así que lo tenemos lista para poder conducir el vehículo. Pero la aceleración del vehículo es mucho mejor. Y eso me dice que pues el problema ya está arreglado. Ya tenemos operando el vehículo a 167 de temperatura, y el parámetro a corto plazo está en 18 y está bajando. Ok, vamos a darle un momento, unos minutos, que el vehículo caliente, y vamos a retornar a mirar qué está sucediendo. Muy bien, ya después de ver calentado el motor, parece que ya estamos a la temperatura normal. Vamos a mirar. Aquí podemos mirar, el vehículo está
su temperatura normal. Bueno, vamos a enfocarnos aquí y vamos a ver los parámetros a corto plazo, los dos bancos, y estamos oscilando en 2.3 a 4.7 en este banco 1. En el banco 2 sus números menores son 3.1 a 5.7, el cual los números son correctos. Estos son los sensores de oxígeno que mandan la información. También tenemos buenos números, oscilan de entre 100 milivoltios a 800. Deberían ser 900 para ser exacto, pero posiblemente los sensores ya no están no están siendo eficientes, pero no veo tanto el problema. Aquí volvimos a conectar de nuevo el multímetro y tenemos 0.60 milivoltios. Esa es la señal que está siendo enviada del MAP sensor. El vehículo se escucha totalmente diferente. Vamos a mirar. Ahorita en este momento cerré la tapa. Algo muy curioso, la tapa del aceite estaba abierta y vean lo que sucede. Prácticamente había una pérdida de aire. Aún así teníamos una pérdida de aire. Ahora los números están yendo a negativo 0.8, el cual se aproxima al número más perfecto. Como aquí pueden ver, el banco 2 tiene que oscilar. No es considerable que pase de 5. 4.8, no más de 5. Pero puede oscilar en menos 1.5, digamos, como lo que se está mirando, 2.3 o más 2.3, no más de 5, ya sea abajo o arriba. Ok, los números ya cambiaron. Esto quiere decir que se aproximó más todavía. Ok, ahorita lo que vamos a hacer, nada más para verificar que este era el problema. Lo que vamos a hacer. Muy bien, me gustaría mostrarles algo con que voy a demostrar qué estaba sucediendo con el vehículo cuando había una fuga en la manguera antes mencionada que fue cambiada. Les voy a mostrar algo. Bueno, lo que yo estoy haciendo aquí, ya sabemos que está conectada al sistema vacío. Lo que yo estoy haciendo aquí es quitar esta tapa. La vamos a quitar, no sucede nada, la vamos a quitar. ¿Okay? Y ahora observen qué sucedió. Los bancos cortos, ambos bancos cortos y los sensores de oxígeno se fueron totalmente abajo, bajaron su voltaje, ambos. Esto es lo que sucedía anteriormente cuando había una fuga, pero el problema es que estaba debajo. Si observan, se fueron hasta el número abajo, lo más bajo que puedan tener ellos, 0.25 milivoltios ambos. Ahora observen, con esto voy a comprobar lo que sucede. También observen cuánto voltaje está teniendo, y el motor está un poco tembloroso. Ok, ahora voy a poner la tapa. En este momento ya selló la tapa. Ahora vamos rápidamente y vamos a observar algo en la pantalla. Ok, los números están subiendo porque en este momento los sensores de oxígeno están recibiendo información totalmente diferente. Observen los números que están cambiando. De estar en 0 y no estar respondiendo, ahora se están moviendo todos totalmente. ¿Okay? Y estos números se van a acercar hasta 0 aproximadamente. Estos ambos bancos se van a acercar hasta 0, ya que los sensores están oscilando de entre 0.100 milivoltios a 800 ambos. Estos números empiezan a trabajar. Ahora lo que está haciendo la computadora, está poniendo el 10% de gasolina, pero está bajando. Ella se va a acercar al número que es correcto.
Toma unos minutos, pero ella reacciona a eso. Con esto puedo comprobar que el problema de un liqueo puede causar este tipo de reacciones como misfire. Su vehículo tiembla al encender, su vehículo puede tener muchas reacciones. Y también pueden observar el voltaje que ya cambió aquí. Esto lo podemos hacer manualmente con un multímetro. No tendremos que tener una escaneadora en vivo. Vamos a volver a repetir el proceso. Quitamos la tapa. En ese momento estamos dejando entrar aire y observen lo que sucede. Los números están yendo totalmente arriba. Está pidiendo la computadora 25% más de gasolina, y como ella ya no puede más, lo va a cerrar. Es lo que ella va a hacer, y ese es el problema que teníamos anteriormente con el liqueo. Ok, ahí está su máximo. Ok, ella llegó a su máximo y sus sensores también llegaron a su mínimo, y en un momento esto va a aparecer cero. Prácticamente el vehículo entra en closed loop, en open loop, en fallo. Ok, seguimos teniendo 27.3% de gasolina. La computadora está pidiendo 27.3 más de gasolina porque ella está detectando, los sensores detectan mucha entrada de aire, alto flujo. Okay. Y ahí tenemos los números ahora sí operando. Ya van para abajo. Ok. Bueno, yo puedo decir que por mi parte es todo. Este problemita fue encontrado simplemente con aplicar con una máquina de humo, encontrar cualquier liqueo. No tiene que ser BMW, puede ser cualquier otro vehículo. Si hay un flujo de aire, si hay un liqueo después de este sensor se encarga de medir el aire que pasa sobre él, pero si hay un liqueo aquí, la computadora va a adherir más gasolina y puede entrar muchas reacciones en el vehículo al encender, misfire, puede temblar el vehículo, tiene muchas reacciones. Bueno, yo creo que por mi parte fue todo. Espero que este video sea de ayuda para alguien que tenga este problemita. Y bueno, me resta decirle gracias.